uvaženi gledaoci i slušalci radio televizije Nikšić. Pozdravljamo vas na početku još jednog izdanja emisije Riznica vjere. Imam zadovoljstvo da ovog puta ugostimo oca Gojka Perovića i da mu poželimo dobrodošlicu u naš program i konkretnu u emisiju Riznica vjere. Oče, dobrodošli. Bolje vas našao. Pa evo, ja sam razmišljala, pošto će emisija da se emituje 19. januara na praznik Bogojavljenja, da ovu emisiju posvetimo Bogojavljenju i da vas zamolimo da našim gledalcima i slušalcima na neki način kroz vašu priču približimo ovaj praznik, da krenemo upravo o Krstovdanu, a onda da se nadovežemo o priču o Bogojavljenju i da nam kroz onako kako vi to već umijete lijepo da nam ispričate i poučite na neki način. Cijel ovaj mjesec januar je ispunjen božićnim svečanostima ili bogojavljanskim svečanostima, a kažem to zato što je dugo vremena, u prva 3 vijeka, i jedan i drugi praznik bio spojen u jedno i sve se zvalo Bogojavljanje. I Božić i Bogojavljanje. I kao što u stvari i jeste to Bogojavljanje, jer je rođenjem Gospodnjim u Vitlejemu se Bog javio kao čovjek na zemlji i uz Hristovo vaskrsenje iz mrtvih, to je najvažniji događaj u istoriji hrišćanstva. Ta 2 događaja su temelj hrišćanske vjere. Da je Bog postao čovjek. Ako to prihvatamo kao nešto zdravo za gotovo, da Bog se javi, Hristo se rodi i o tome ne mislimo, znači izbilja nas crkva i uči, zato i postimo 40 dana pred velike praznike, da se malo zamislimo i da i umom i srcem i dušom uđemo u taj praznik, da ga nekako, da tu tajnu Bogomladenca razumijemo svim svojim bićem, jer je neshvatljiva do kraja. I ako je nešto neshvatljivo do kraja, moramo se potruditi da koliko možemo zahvatimo od toga i svake nam se godine taj praznik vraća dok smo ovdje na zemlji živi. A pošto taj praznik je ispunjen tradicijom, onda u momentima kad nastupa doživljavamo da ga proslavljamo i sa našim predsima i da ono što su oni počeli da slave, da kroz naš praznik ne prestaje. I ako tome dodamo još onu istinu da crkva ne priznaje suštinsku razliku između živih i mrtvih, odnosno mrtvih nema, nego su samo preminuli ili su se upokojili ili smo ih sačuvali, saranili, onda znači da je taj praznik zbilja jedna sveopšta radost u kome smo mi tek jedna mala jedinka, ali ne mala i nikakva i slaba i usamljena, nego jedna mala, ali jaka, jer smo dio zajednice jedinka. I da se vratim na vaše pitanje, dakle, kroz cijel januar je sad raspoređeno nešto što se nekad slavilo u jedan dan i bilo je slavljeno pod imenom upravo Bogojavljenje. Kasnije je crkva osjetila potrebu da događaj Hristovog rođenja naročito još istakne, ko što ga i treba istaći, jer je to samo po sebi jedno čudo. Ali u suštini i u Vitlejemu i na rijeci Jordanu, kada je Sveti Jovan Krstitelj Gospoda krstio u Jordanu i time započela propovjed Gospoda Isusa Hrista, Bog se javio ljudima kao sebi ravnima i on kao njima ravan. Što je jedna već samo po sebi nauka za nas kako da pričamo jedni s drugima. Mi često pričamo, pazite, mi jedni, što kažu, 2 praha, 2 grumena zemlje, pa jedan s drugim pričamo, koristimo te izraz s visine. Ma s koje visine? S koje visine mogu ja da pričam s vama ili vi sa mnom? Ako smo oboje smrtni, grešni ljudi. A Gospod nam pokazuje svojim dolaskom upravo metodologiju. Ako je on koji je mogao da nas obrati na razne načine, da nam pošalje 100 nekih malih anđela da nam šapuću na ovo što treba, što ne treba, da se javi u raznim oblicima i prikazanjima i da grmi odozgo s neba i da drhti i da se zemlja ne, nego se rodio kao beba, kao jedan od nas, pa ga gledali mi kako raste i kako uzrasta i kako, kaže evanđelist Luka, a onda dijete, kaže, rastijaše potpuno tijelom i duhom i pored svojih roditelja je bio, da bi došao do toga nivoa da priča s nama, što kažu, brk u brk, da razgovara s ljudima i eto sad, iako je bio čovjek, Bogo čovjek, i ako nam se obraćao jezikom ljudskim da mi razumijemo, opet to što imao da nam kaže morao je da nam, kao majka što izmuti ono, da bi djeca lakše pojela, mora je to nekako u pričama da nam priča, u alegorijama nekim, u metaforama.
Pa opet ni te metafore nisu apostoli koji su mu bili najbliži razumjeli, nego su ga pitali šta si ono rekao. Onda on ih odvoji posebno, kaže, mnogi nisu razumjeli, ali sad ću vama da objasnim šta je ono značilo i tako da. Dakle, potpuno je pravilno da mi cijel ovaj januar doživljavamo kao jedan veliki praznik i zbilja je zato crkva i ustanovila da poslije 40 dana posta božićnog, od Božića do Krstovdana koga ste pomenuli, se ne postaje čak ni srijeda ni petak. Vi imate poslije Vaskrsa samo jednu sedmicu svjetle nedelje koja je takozvana ona trapava. A ovdje je trapavo, zašto se kaže trapavo? Preskače u običajni tok. Ovdje su trapavi svi ovih 10 dana ili više, 12, između Božića i Bogojavljenja, se ne posti jer je veliki praznik u pitanju i onda se to toliko prenijelo i na našu tradiciju da recimo badnjaci stoji ispred kuća u staroj Crnoj Gori, sad zavisi od sela do sela, zbilja su različiti običaji, stoje badnjaci od badnjega dana ili od badnje nedelje čak, pa do Bogojavljenja, a u Primorju do Savindana. Jer nekako, pošto proslavljamo Savidan kao dan našega prosvetitelja, prvog arhijepiskopa srpskog Save Nemanjića, i on se nekako tu pribrojao tom prazniku i zbilja nije mu ni mana što je tu, odnosno lijepo se uklapa, mjesto mu je tu, da ono što je Hristos počeo propovjeđu poslije krštenja na Jordanu, poslije Bogojavljenja i sveti Jovan Krstitelj, prvi, možemo slobodno reći, zato ga i zovemo ravnoapostolni, sveti Sava, i čitav nam je januar tako prošaran tim slavljem, a to je onda i odgovor na ono pitanje iz Gorskog vijenca kada je razgovarao iguman Stefan i vladika Danilo, kad se iguman Stefan pita okle nova godina u sred ove zime kad niđe ništa nema, zar nije bolje bilo u proljeće kad sve raste, ili ona biblijska na jesen kad opet rađa zemlja vinogradom, povrćem i pa kaže mu vladika Danilo, to su stari uredili, tako mu odgovara, a naš blaženopočivši mitropolitan Amfilohije je dopunio Njegoša, slobodno sad iz ove perspektive možemo reći da mu je, kako kaže naš narod, i bastalo da dopuni Njegoša, mitropolitan Amfilohije, je rekao, pa zbilja nema razloga proslavljati Novu godinu u ovo doba, osim ako se ne utemeljimo na događaju koji prethodi Novoj godini, a to je Hristovo rođenje, onda zbilja i jeste Nova godina. Ako se rađa Bogu mladenac, ako Bog dolazi među ljude, ako počinje zbilja nešto istinski novo pod suncem, onda imamo razloga da odatle mjerimo vrijeme godišnjega kruga. Jer godišnji krug je, što kažu, jedna elipsa, gdje god počneš dobro si počeo. Da li je proljeće, da li je jesen, krug počinje sa svake tačke. Međutim, ako krećemo odavde, onda Hristovim rođenjem, tako i liturgija počinje. Simbolika liturgije je u tome da kad krene mali vhod, kada đako nosi evanđelje ili sveštenik, on u stvari time simbolizuje Hristov dolazak na zemlju. Početak Božje riječi. Božja riječ, a mi kažemo da je Gospod Isus Hristos Božja riječ koja je postala tijelo, Božja riječ izlazi među ljude, dolazi na svijet. I zato onaj đakon i sveštenik visoko dižu ono evanđelje da ga svi vide, pa su čak tamo gdje se moglo, dok je država bila izrazito hrišćanska, te car, recimo pravoslavne monarhije, Rusija, Vizantija, stare ove naše ovdje knježevine i kraljevine, Nemanjića, kasnije Crnojevića i Hrebeljanovića i Lazarevića, okivali su evanđelja i ukrašavali ga najboljim mogućim ukrasima. Ne da bi to bilo neko prosipanje raskoši, nego da bi se ukazalo šta je centar. Centar je Božja riječ koju najprije gledamo, pa ćemo da je čujemo, jer će iz toga evanđelja da se čita, pa će sveštenik da besjedi nešto ili vladika, a onda ćemo na kraju da je okusimo i da je primimo u vidu svetog pričešća. Svim čulima primamo Božju riječ. Hoću da kažem, znači i liturgija kao i godina počinje izlaskom Božje riječi među ljude i zato je cijel ovaj januar nekako bogojavljenje. Ali Nova godina počinje od praznika obrezanja Gospoda Isusa Hrista i to možda malo da se osvrnemo i na to da onim našim gledalcima koji nisu upućeni skroz možda će biti interesantno da čuju. Pa evo, o prazniku obrezanja moglo bi se puno reći, ali ja ću navesti nešto što je stara svetotačka istina, da je Gospod došao ovdje, i evanđelska samim tim, da je Gospod došao ovdje da ispuni i Božji zakon, Božju promisao, Božje predodređenje koje kad je stvorio čovjeka, Bog je predvidio da će napraviti jedinstvo Boga i ljudi, ono koje je u Hristu došlo.
Sveti oci kao Sveti Maksim Ispovjednik i drugi su govorili da je Hristos svakako trebao da dođe, da je Sin Božji svakako imao namjeru da se očovječi, ali ga je Adamov grijeh doveo do toga da je morao i da postrada. Krst, smrt i vaskrsenje na neki način, kako nas uče Sveti oci, je nešto što se pridodalo Božjoj promisli, jer Bog, iako je sveznajući, pa na neki način je i znao da će čovjek da pogriješi, ali ga nije stvorio da griješi, znao je da ima mogućnosti i da ne pogriješi. U tom, dakle, Božjem promislu Gospod je svakako trebao da dođe i Hristos svojim dolaskom ispunjava Božji promislao i najave tolikih proroka starozavjetnih. Međutim, on svojim dolaskom ispunjava zakon Božji i duhovni i zakon zemaljski. Dakle, on se rađa u vrijeme popisa, pa njegovi majka Presveta Bogorodica i njegov nazvani otac Josif idu iz jednog kraja u drugi da bi se popisali, pa caru carevo Bogu Božije, reći će Gospod na jednom mjestu. Ali ispunjava i Mojsijev zakon u svemu. Dakle, kad se rodio ponijeli su Josif i Marija dvije golubice, dvije grlice u hram da prinesu na žrtvu i obrezanje kao nešto, kao jedan zakon, kao jedna sveštena radnja kojom je bio podvrgnut praotac Avram i njegov sin Isak i svi pripadnici izabranog Božjeg naroda u koje je sebe smatrao i Gospod Isus Hristos. To je jedna stvar, dakle, da se ispuni svaka pravda i svaki zakon, ne da se ukine, nego da se ispuni. I druga stvar, da nama dokaže, pored toga da smo imali to čudo da je Presveta Bogorodica rodila tu bebu kojoj su odmah anđeli pjevali pjesme, a mudraci došli da se poklone s darovima, a pastiri u čudu gledali i tako dalje. Međutim, da to ne bi bilo ipak neka pomisao da nam se nešto pričinilo, kako apostol Pavle kaže, Gospode, došao si ne plašeći nas utvarama, ni nekim prividima, nego zbilja, da je došao pravi čovjek, vidi se po tome što su tu bebu donijeli da je obrežu, pa će u 40. dan da je donesu, da je posvete Bogu. Dakle, ta beba potpuno raste kao i sva druga, da kažem, ljudska mladunčad, odojčad. I taj praznik pokazuje da se Stari Zavjet sa svim svojim pravilima, zakonima susreo sa Novim Zavjetom. A zašto je to važno za nas? Jer mi do dan danas, i tako će biti dokle god postoji čovjek, u odnosu sa Bogom imamo jedno iskušenje da svodimo Boga na zakonski taj odnos i da pitamo šta valja da se uradi, šta treba da ja odradim, ako treba da postim, da otpostim, treba li da odem da se ispovjedim, ajde to ću dobavim, da štrikiram svoje obaveze i da ja s Bogom sam kvit, što se kaže. Ne možeš biti kvit i ne možeš biti čistih računa sa nekim koji je veći od tebe i ko te stalno zove u nešto veće. Ti kad nešto završiš, to ne znači da si završio. To znači da si prispio za novu nauku. Ako si završio prvi razred, ideš u drugi. Ako si završio osnovnu školu, ideš u srednju, pa na fakultet, pa postdiplomske, pa doktorat, pa tek ko je doktorirao može ozbiljno da se pozabavi nekom temom. Tek onda da izučava kao doktor, kao naučnik, kao istraživač. Ako je to tako, da ne pominjem sportske primjere i tako da svuda čovjek ozbiljno radi posao, nema zaustavljanja. I nema, ja obavih ovo što sam imao. To samo na prinudnom radu. Ne gdje te plaćaju, gdje radiš s mukom i tako dalje, ali svaki čovjek koji je istinski posvećen svome poslu, znači nema zaustavljanja. Praznik obrezanja pokazuje da to zakonsko, starozavjetno, gdje je Bog se odnosio prema čovjeku kao prema malome djetetu i rekao, sad to radi, a to nemoj. Tamo smiješ, tamo slučajno ne smiješ. I tako to i treba i tako su se i prema nama roditelji odnosili. Nije mogao niko da ne bi stavio prst u šteker da mi objašnjava kakva je tamo struja i koji je napon. To nije bilo tema za mene, dijete od 5 godina. Ali isto to dijete kad napuni 20 godina i kad prispije na fakultet, onda možemo da pričamo i o naponu i o struji i zašto ne valja kontakt i tako dalje. Dakle, taj starozavjetni svijet se susreo sa nečim potpuno novim. Bog koji zapovjeda i kažnjava odjednom se prikazuje kao Bog ljubavi koji hoće da priča na ravne časti sa čovjekom i koji hoće da kaže ko hoće neka ide za mnom. Isti Bog. Ovamo strog i opasan, i isto je opasan i dalje, ali pokazuje još jedno svoje ljepše lice, istinitije, da kažemo, svoje lice. On je opasan samim tim što je Bog, a mi ljudi. Znači, teško se tu družiti. Ukoliko nema njegove ljubavi.
Spržit će nas ta njegova blizina. Ne može se suncu primaći, što kažu ljeti kad idete na plažu pa kažu nemojte mnogo na sunce kad je Dakle, ne možeš vatri se primaći, ne možeš ničemu zračenje, ne znam, nija atomska centrala i tako dalje. Dakle, samo zahvaljujući Božjoj ljubavi nam je omogućeno da se mi s Bogom družimo i zato slavimo i taj praznik obrezanja kao još jedan u nizu dokaza da je Bog postao čovjek. I ne samo da je postao čovjek, nego da to zakonsko se ispunilo, a sad hoće nešto drugo da nam kaže. I da nam priča nešto u tonovima ljubavi. I Bogomladinac je poživio, da kažemo, 30 godina prije nego što, ne znam koliko ima o tom dijelu njegovog života zapisano kod evanđelista, ništa. Pa vrlo malo, imamo nešto za 3-4 godine kad se izgubio u hramu i onda po Božjem promislu nam je to sakriveno. Što je rekao mitropolit, i ovo što nam je otkriveno ne umijemo to da nosimo. A kamoli gdje je bio Gospod Isus Hristos 20 godina, kako je provodio život, gdje je bio Jovan Krstitelj. Uglavnom njih dvojica su se, iako čitamo u Lukinom evanđelju vrlo detaljno o njihovom rođenju jednoga i drugoga, znači samo kod Luke je to zapisano tako detaljno, na jednom ih nema do vode Jordanske gdje prvo Jovan ide prethodni, znači mi ga zovemo preteča jer on ide prije Gospoda u svemu. Prije Gospoda će da postrada, prije Gospoda silazi u ad, on je zbilja njegov prethodnik. I on ide i propovijeda i kaže pripremite se, dolazi Carstvo nebesko. I to su ovi dani koje sad proslavljamo bogojavljenjem. Dakle, krštenje Gospodnje je toliko značajan događaj da smo ga podijelili u 3 dana. Kao što i Božić 3 dana, i Vaskrs 3 dana, i Trojičin dan je najmanje 3 dana. Naravno, ako pogledate crkvene knjige, svi praznici se proslavljaju malo duže. Ima predpraznanstvo, poprazanstvo, Vaskrs proslavljamo 40 dana. Evo Božić 10-12 dana, do nedavno smo ga da kažem proslavljali. I 3 dana bogojavljenja se hoće da naglase veliku tajnu činjenice. Znači, Jovan je krštavao vodom i time ritualno i simbolički ispirao sa čovjeka grijehe koje je čovjek počinio. Dakle, dođi na Jordansku vodu ako si nešto grešan da ti sperem te grijehe. A Gospod će da krsti i vodom i duhom i da nas očisti i od praroditeljskog grijeha i da nas samim tim vrati na ono, moram da se izrazim modernim jezikom, fabričko ono podešavanje kakav je Adam bio stvoren. Adam nije bio stvoren bezgrešan, ni besmrtan, ali je stvoren takav da može da živi blizu Boga i da mu više ni smrt ne može ništa. To nam donosi Hristovo krštenje. Ali Gospod Isus Hristos nije neki učitelj koji će da kaže sad tako i ovako. Pravi učitelj prvi pokazuje kako treba. Učitelj fizičkog, ako će školu naprijed nazad, prvo će onda ti pokaže. Nema pravi u bitkama, pravi vojskovođa viče za mnom, a ne juriš i tako dalje. Dakle, pravi učitelj i nastavnik ti pokazuje kako i Gospod onda dolazi Jovanu da ga krsti na Jordanu, iako nije bilo potrebe da ga pere ni od kakvoga grijeha. Zato Jovan normalno po ljudskoj logici kaže zar ti dolaziš da te ja krstim, pa ti treba mene da krstiš. On ga je prepoznao. Prepoznao ga je, a najavljivo ga je i rekao za mnom sad dolazi jedan kome ja nisam dostojan. Na jednom mjestu kaže odriješiti odjeću, na drugom mjestu kaže ponijeti odjeću. U svakom smislu nisam dostojan ni do noga da mu se dovatim, a kamoli da se ja družim s njim. Pa onda izgovara zar ti dolaziš da te ja krstim, a Gospod mu odgovara treba nam ispuniti svaku Božju pravdu pa i na ovaj način. Jer ovako kako se ja sad budem krstio, tako će postajati članovi crkve. Tako su se Jovan Krstitelj, Sveti Jovan Krstitelj i Gospod Isus Hristos na neki način pedagoški rečeno verbalno igrali malo da bi se ta tajna u potpunosti otkrila kad joj dođe vrijeme. Jer Gospod će reći majci Božjoj u Kani Galilejskoj još nije došlo moje vrijeme. Dakle, on svima i Jovanu Krstitelju i majci Božjoj i apostolima govori da sve u svoje vrijeme. I još jedna je to nauka za nas ljude. Mi kad se krstimo ili kad progledamo duhovno i kad počnemo se molimo Bogu i kad krenemo da idemo u crkvu, mi mislimo sad će odmah anđeli na nas da slete i sve u svoje vrijeme. Nešto će sad, nešto će za dogodine, nešto ćeš čitav život čekati. A kako čitamo na krštenju i na svakoj liturgiji? Vjerujem u jednoga Boga, Oca Svedržitelja i u Gospoda Isusa Hrista i u Duha Svetoga. I šta kažemo na kraju? Čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg vijeka. Dakle, ovdje nećemo vidjeti sve što nam je Gospod pripremio.
Dakle, mi u ovome životu nemamo, kako kaže apostol Pavle, sigurnoga grada, nego čekamo onaj koji će doći. Tako da nas je i ovaj praznik sa ta 3 dana, Krstovdan, Bogojavljenje, oba ta dana, vidite po sadržaju crkvenih pjesama i po sadržaju evanđelja koji se čita, govore o krštenju Gospodnjem na Jordanu. A 3. dan je sabor Svetog Jovana Krstitelja i tu vidimo isto jednu metodiku crkvenih praznika, kao što je šutri dan Božića bio sabor Presvete Bogorodice. Pa imate na još nekoliko mjesta, recimo poslije blagovijesti se proslavlja Sveti Simeon Bogoprimac i tako dalje. Dakle, metodika crkvenih praznika je u tome da kad proslavimo jedan veliki praznik, šutra dan proslavljamo aktere toga praznika. Dakle, Božića nema bez Majke Božije. Krštenja na Jordanu nema bez Jovana Krstitelja. Sretenja nema bez Simeona Bogoprimca. Ali prvi dan praznika je posvećen Gospodu, koji je u centru svega toga, a sutradan se proslavljaju oni ljudi koje je Gospodu dostojio da uzmu učešća u tome. Zato je sutradan sabor Jovana Krstitelja, iako u toku godine imamo nekoliko dana koji su posvećeni istome tome Jovanu Krstitelju, Ivanjdan, rođenje, začeće na jesen u oktobru, usjekovanje glave Svetoga Jovana Krstitelja. Pa onda to, pošto ste vi televizija Nikšić, onda ima tu začeće slave Pješivci, a u Cuce slave Sabor. I onda tako kod malo neukih ljudi je bila priča da je to Pješivački Jovan Krstitelj i Veljecutski Jovan Krstitelj. Pa je bila tema, ja sam neđe jednoj mojoj strini, baš u Nikšić, ponio ikonu Svetog Jovana Krstitelja, ali onu samo do pasa. A svi znamo da se Sveti Jovan Krstitelj slika u svom prirodnom položaju od glave do pete i pored njega onaj panj i tako dalje. I onda je nekako u narodu ostalo da je to Jovandan Cutski, gdje je cio Jovan Krstitelj slikan. I onda je ona zvala, ta moja baka mi dođe i ona je zvala moju pokojnu tetku i rekla bio mi je Gojko i donio mi jednu lijepu ikonu Jovana Krstitelja, a mislim da to nije naš, nego onaj pješivački. A što isto pokazuje jednu bogato pamćenje i percepciju Jovana Krstitelja u našem narodu. Voljela bih, oče, ne znam koliko ima vremena još za naš razgovor, ali da tu tajnu koja pokušavam da nađem odgovarajuće riječi, da bih vam čak i postavila pitanje za tu tajnu koja se desila upravo na Bogojavljenje kada se ljudskom rodu javio Gospodu u tijelu Hristovom, prethodno na njegovom rođenju, a odmah potom i Duh Sveti i prvo lice Svete Trojice. Lijepo pitanje. Dakle, tajna Svete Trojice je najavljivana još u Starom Zavjetu. Nemamo vremena sad sve to da napominjamo, ali već prilikom stvaranja Gospod se izražava u množini i kaže hajde da načinimo čovjeka, pa onda imate onu scenu sa Avramom i Sarom kada primaju 3 anđela u kući jer je Gospod u vidu, nije se Gospod pretvorio u anđele, nego je poslao 3 anđela u vidu, da u vidu 3 anđela on bude tu prisutan i to je najava Svete Trojice. Sveta Trojica dejstvuju i u samom činu začeća i rođenja Gospodnjeg, jer Duh Sveti dolazi na Presvetu Bogorodicu da je osjeni ona zatrudni, voljom očevom rađa se sin i tako dalje. Ali u događaju na Jordanu sva 3 lica su istovremeno prisutna. I zato se taj praznik, osim krštenja na Jordanu, zove Bogojavljenje, jer čujemo očev glasa neba. Vidimo Duha Svetoga u obliku goluba, a eno sin koji se oplotio i postao čovjek u Jordanu, krštava ga Jovan Krstitelj. I ta istovremenost javljanja Svete Trojice je konačno potpuno ispunjenje te najave čudesne, nevjerovatne. Kao što je nevjerovatna tajna da je Bog postao čovjek, tako je za ljudski još nevjerovatnije da je jedan Bog, a trojica. Kako je to moguće? I mnogi su u tokom crkvene istorije imali iskušenje, bilo je puno pogrešnih učenja i jeresi, pa su zasjedali Vaseljenski sabori da bi stresli sa prave istine, kao što kad se neko iz onoga lišća podigne pa otrese od sebe, ako je zaspo neđe na lišću jesenjem, strese sebe sve, tako je i crkva morala da strese sa sebe sva ta čuđenja i pogrešna učenja kako to Bog, a trojica. To je prva dilema bila. Kako može Bog imati svoga sina? Pa zar nijesmo upravo izašli iz grčkog paganizma gdje su se bogovi jedni s drugima ljubavili, rađali djecu, vanbračnu i tako dalje. Okle sad Bogu ocu sin?
To je mnoge ljude, pogotovo ljude grčkoga uma zbunjivalo. Pa kad se to objasnilo na prva dva Vaseljenska sabora, na kojima je i utemeljen tekst simbola vjere, naišle su već sljedeće jeresi koje nisu mogle da pojme kako to može Bog postati čovjek. Pa su neki govorili da, postoje čovjek, ali samo prividno. To ljudsko na njemu nije istinski ljudsko. Tako da je moralo novi sabori da se održavaju i da objašnjavaju kako je u Isusu Hristu puni Bog, pravi, istinski Bog i istinski čovjek. U potpunosti. I do 7. Vaseljenskog sabora koji je omogućio da sve to slikamo na ikonama, pa tako danas imate lijepe ikone Svete Trojice koje se tiču tog događaja sa Avramom i ikone krštenja na Jordanu. Jedna posebna priča bi mogla da se napravi o tome zašto je Gospod kršten upravo u rijeci Jordanu. Ali evo da preskočimo zbog vremena priču o tome, ali da vas zamolim da nam kažete o samom osvećenju vode, osvećenju Božje tvari cjelokupne kroz osvećenje vode, o tom plivanju za časni krst koja je postala tradicija kod nas u Crnoj Gori i mislim svi pamtimo onaj događaj kada je blaženopočivši mitropolit na sastavcima tu kod Nemanjinog grada pozivao mlade da učestvuju u tom slavlju, u tom prazničnom uznošenju slave Bogu. Otkad je čovjek napravio taj grijeh i nekako se odrodio i od prirode i priroda na neki način zbog čovjekovog grijeha jer je Bog stvorio čovjeka da gospodari prirodom u ime njegovo. Nekako kao da se priroda malo pomamila ili smo se mi počeli plašiti prirode koja je do Adamovog grijeha bila nama pod vlašću. Ima tamo jedna scena i dosta često se oslikava u crkvenoj ikonografiji kako Adam sjedi na jednom kamenu, dolaze mu tigar, lav, međed i on im svima daje imena i oni odlaze od njega kao što dolaze sluge kod gospodara. Nije bilo razloga da se čovjek plaši ni životinja, ni zemljotresa, ni poplava, ni požara. Međutim, otkad smo sve svojim grijehom zabrljali, izgubili smo vezu sa tvorevinom. I otuda potreba da crkva koja predstavlja jedinstvo, novo, obnovljeno jedinstvo Boga ljudi, osvećuje sve stihije. Osvećuje vrijeme, nova godina, moleban, početak novoga ljeta. Osvećuje vode na činu vodokršća, kada osvećujemo vode i izvore na Krstovdan i na Bogojavljanje. I služeći svetu liturgiju osvećujemo svu tvar jer prinosimo hleb i vino i vodu i mi onim liturgijskim prinosom prinosimo Bogu sve od čega se sastoji priroda, sve što zemlja rađa. Sve što iz zemlja ova crna nekako nam izgleda, pogotovo u zimske dane, kao da iz nje ništa izaći ne može. Da vidiš kad se Bog okrene svojim licem prema zemlji kako ona niče i donosi na hranu. Mi tu hranu prinosimo beskrvnu žrtvu na liturgiju i time u liturgijskoj službi osvećujemo sve stihije i svu tvorevinu. Što se tiče plivanja za časni krst, to je jedna tradicija koju ne možemo baš naći jasne početke, ali očigledno je zaživjela u svim pravoslavnim zemljama. Postavlja se pitanje kad smo mi plivali u staroj Crnoj Gori, pa nismo mogli, nije bilo niđe rijeke u staroj Crnoj Gori, ali kad se Crna Gora dohvatila tih širih prostora kuda teku rijeke, vi već vidite na starim slikama litiju kroz Cetinje za Bogojavljenje, gdje ide mitropolit, pored njega je knjaz Nikola, imamo svjedočanstva o osvećenju vode i naravno ako danas živimo u zemlji u kojoj se u tom političkom narativu govori da moramo da se integrišemo u veće sisteme, da moramo da ličimo po svemu na zemlje zapadne Europe, ajmo u duhovnom smislu da ličimo na zemlje istočne Europe i kao što se u Carigradu i u Moskvi i u Bugarskoj i u Rumuniji i svuda i u Jerusalimu pliva za časni krst, ajmo i mi. Bog nam je dao ove lijepe rijeke i Bog nam je dao mladost i zdravlje da toliko možemo zamanuti rukom u pravcu časnog krsta.